Kati, ngalĩko ya vilingi kwa nzĩa ya meko. Ũmũnthĩ twĩna Sharon Ndinda. Eka tambe kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wĩto. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na the so-called G to G, ufisadi mtupu, na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu. Kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake. Hakuna mtu anaogopa Mungu kwa hii dunia kama His Excellency Doctor Kalonzo Musyoka. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwasya President Ruto tote na kĩeleelo kya ũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle. Si mumesikia ati wamesema nyinyi hamuna share? Wale watu wako chini sana bana. Sijui kama tunaelewana. Wale watu msijali na wao, hawana mpango. Hawana sera. President Ruto kũendeea kwasya ngalĩko ya ũlei ta ĩte na agenda o na ĩmwe ya kũsumbĩka 2027. Katika andũ ala mekwĩtha mbalotini ya ũsumbĩ nĩ Ruto na Kalonzo wa Musyoka. As youths, we believe that Kalonzo Musyoka is the best presidential candidate, and we believe that where we are headed as a country, there is no hope for the youth. Mbaĩ ya Mũkamba kũkũlw'a kũkwata mbau Kalonzo 2027, amwe ma atongoi kĩĩmanĩ mayasya nũtoetye. Uhuru alikuja kwa TV akatuambia bei ya mafuta ni kwa sababu ya hiyo vita. Hawakuenda kwa street kumfanyia maandamano. Bei ya mafuta imepanda ni kwa sababu ya vita vya Iran na watu wa Israeli. Na atongoi silikalĩnĩ ya broad-based kũendeea kũtetea mathooa ma mauta va nthĩ ya Kenya. Vilingi wa maũvoo. Na yu ndĩ mũsyaĩĩsya mwenda twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na yĩkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President William Ruto ndĩ na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa thooa wa mauta. Nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President William Ruto ndĩ na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa thooa wa mauta? Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya SMS 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩtwĩthĩwa ĩndĩ tũyosa ũsũngĩo waku. Na ĩndĩ tĩlika nthĩnĩ wa vilingi nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩthĩa ĩte na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle. Aiweta kana kwambata kwa mauta kũendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ kĩ-ũkwati. Kalonzo aineena kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia ya ndaĩa kuma kwĩ ikundi ya Mwamko Mpya Peace Initiative kwa wĩa wake ũla ũthũkũmĩte kwa ĩlungu yĩasa wa kũtũngĩĩa mũuo nthĩ kĩvathũkany'o, nĩwavũthĩĩsye walany'o wa kũete mauta Kenya ungu wa mũvango wa G to G, aiweta kana nĩ ũlũsani mũthei wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nĩumanĩa mũtuo wa amwe ma atongoi silikalĩnĩ kwa ũneeni wa kũingĩanĩsya ene nthĩ mĩsinginĩ ya mbaĩ, na ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaũndi ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Mwandĩki witũ wa maũvoo Mũndũĩ Mwaka Mweũ nĩũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na nĩngwĩthĩwa ngĩũnengelelya matũvikĩa. Tũisonga na mbee nĩ kana spika wa tene wa mbunge ya kaũndi ya Makueni, Stephen Ngelu, nĩwaumya ũkũlyo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana kwa ũũmwe na kũmũsakũa ndongoi ya kyama kya Wiper ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, ayĩĩkĩĩthya mbaĩ ya Mũkamba kana akeethĩwa ĩlevenĩ. O ĩngĩ, nĩwamwenda mũyumbe wa tene wa Kibwezi East, Philip Kaloki, aeke kũmũkita ngavana wa kaũndi ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, aimakũlya kana aimũkũlya ethĩwe na mũũngamo wake wa kĩũteti. Titus Makau nũkũtũelesya. Ĩvindanĩ yĩĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027, Ngelu nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane kwa ũmwe kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte, ayĩĩkĩĩthya Akamba kana Kalonzo akeethĩwa ĩlevenĩ. Ndi mũtumanu mbika vau na myaka yakwa, na no nene nthĩ. Kana to mwene no nene. Na yu mbika vu, nĩnĩsĩ nesa ki, o na kũkekwata, o na tũkathiũũka ata. Kalonzo wa Musyoka, katĩ ka andũ ala mekwĩtha mbalotinĩ ya ũsumbĩ, ala yu nyie nĩsĩ, o yu nelĩ, ala yu nĩsĩ, nĩ Ruto na Kalonzo wa Musyoka. Ĩsu ndikwa ĩkũlyo yu, mbika vau. Vaya mbalotinĩ ya ũsumbĩ 2027. Akamba, twĩtha twĩ aowe. Aki, Akamba, aki. Tikaema kũna kula ya mbloko. ya ũtetheesya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Nĩw'o kana ti kweli? Mbaitũ tũkũne ikula. Na nĩw'o andũ me ũkũũ ngũkomana namo ngethukĩĩsya mũndũ akasya na kweekwa. Yu ngakũlya nake ũti mũtwawa. Nĩtũlikwa twa andũ kũndũ. Nũndũ nĩ vala tũvikie, tũti atumanu. Lazima Kalonzo atw'ĩke kyaũ? Na kula yitũ yaĩle ĩthava. O ĩngĩ Ngelũ nĩwamwenda mũyumbe wa tene wa Kibwezi umĩlonĩ wa sua Philip Kaloki aeke kũmũkita ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, aimwenda ethĩwe na mũũngamo ĩtina wake kwĩthĩwa ayonany'a mea ma kũkitĩa ivĩla kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Nĩ mũnyanyawa nakwa nĩtha nĩ mũtumanu ngamũtavya mũnyanyawa ũla w'o, nĩneenaa ũw'o. Nĩnĩnamũtavisye, namwĩa atĩĩ, ũnthyũlũlũkya mũno vaa Makueni ĩno o myaka mingĩ. 2013 naũvata ũeka ũsindana na Kĩvitha waema, wavalũka. Nakwosa, nathi serikalĩnĩ ĩngĩ, nakwosa naũtw'ĩkĩthya chairman. 2017, twakananĩa vaa nĩ naku nakwathũkĩa ũsindana na Jessica, wavalũkw'a. Na nakũmĩĩsya nũndũ wĩ mũnyanyawa. 2022 wambĩa yu twĩkye ngavana. Na naumya mbesa syakwa na thayũ wakwa na maũndũ makwa monthe twathiũũka vaa vonthe. Nĩsĩ yu tondũ yu Kĩvitha nĩwauma, yu nĩtũkwata ngavana. Ũsengy'o ũla waĩ mũnene vyũ. Ya. Aĩ, nĩtũtiendie matukũ, nakomanĩa nake Mathare, ambĩa eĩtya kĩvĩla kya deputy governor. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Songa na mbee, President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea na ũmũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, aimĩweta tete na agenda ya ũmateea mwene nthĩ ateo kwĩkala maivũthĩĩsya ũtongoi wake. Aineenea kauntinĩ sya Kilifi na Kwale mũthenyanĩ wa katatũ wa ndambũka ya kĩmaendeeo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Ruto nĩwaweta kana mayĩsa kũmũtelemya na kana akaminana namo kĩoko tene ũsakũaninĩ wa 2027. Kavindanĩ kau nĩwaendeea na ũkathĩa silikalĩ ya ũmwe kana broad-based, aimĩweta tevanĩĩte kũmakwatany'a Akenya na kũete maendeeo, o tondũ Angelina Musee ũkũtũelesya. Teso hoye! Mũthenya wa katatũ wa ndambũka yake kauntinĩ sya kĩsũanĩ, kavindanĩ kala watambũka kaunti ya Kwale na Kilifi kwambĩĩsya na kũvingũa mĩlati ya kĩmaendeeo, President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, aimĩweta ta ĩte na agenda ya kũmateea ene nthĩ ateo kwĩkala maimũtw'ĩĩa masyĩtwa. Kwa hivyo, nyinyi mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Ama mnataka wale wa jamaa hawana ajenda wakuje watusumbue hapa na ukabila? Mnataka wakuje watusumbue na ukabila? Si mumesikia ati wamesema nyinyi hamuna share? Wale watu wako chini sana bana. Sijui kama tunaelewana. Wale watu msijali na wao, hawana mpango, hawana sera, ni watu wa ukabila na chuki, na ni watu ambao hawana mpango yoyote. Ama ati ile kazi kubwa wamefanya hii dunia, mtawasikia watakuja hapa, watarandaranda hapa. Ati kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bana. Wako chini. Ruto nĩwaweta kana mayĩvikĩa kũmũtĩsya kana kũmũtũnga ĩtina kũmathũkũma Akenya. Aweta kana yu mayamba kũmũteea wia nĩkwĩthĩwa ũsakũaninĩ ũkĩte akavikĩĩa kũmasinda. Wale jamaa kupanga barabara hawawezi, kupanga stima kama hii hawawezi, kupanga soko kama hii hawawezi, kupanga masomo ya watoto hawana mpango, kupanga mambo ya matibabu hawana mpango, ati ajenda hawana, sera hawana, maono hawana, mpango hawana, ajenda, sera, hata akili. Wale wako chini sana bana. Ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ maikavikĩĩe kũaanw'a nĩ ngalĩko ya ũlei. Aweta kana silikalĩ ya ũmwe kana broad-based nĩsyaĩte matunda ma kũmakwatany'a Akenya na kũĩkĩĩthya vaiĩ ngalĩko ĩnavikĩĩe kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo. Namna hiyo, tumalizane na uskota. Mnasema tumalizane na uskota, na ndio sababu mnaona tunasimama jukwaa moja. Mimi, Bwana Mung'aro yuko hapa, Hassan Joho yuko hapa, Salim Mvurya yuko hapa, Amason Kingi yuko hapa. Sisi wote tumesimama pamoja ili kutatua matatizo ya watu wa pwani, na tumesema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono, wala wanasema tuungane. Nimesema hatutaki tena siasa ya ubaguzi, hatutaki tena sehemu ya pwani ikae vile ilikaa siku nyingi, wamebaguliwa, wameachwa nyuma. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote na kusawazisha maendeleo sehemu zote za taifa letu la Kenya. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Atongoi ngalĩkonĩ ya broad-based nĩmaendeea kũtetea silikalĩ na kũweta kana mathooa ma mauta ma mĩtokaa mambatĩte nthĩ yonthe kumana na kaũ ũla ũkũsĩĩwe nthĩ sya nza, na mũno Iran, maikany'a ngalĩko ya ũlei kũeka kũlikĩlya silikalĩ thĩna wa kwambata kwa mauta. Maineenea kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Likuyani, kauntinĩ ya Kakamega, atongoi aya nĩmaendeea, kana nĩmenda ene nthĩ kũendeea kũkwata mbau President William Ruto, maiweta kana wĩa wake nĩwonekete isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Matongoi nĩ mũyumbe Cyprian Nyakundi wa kĩlĩo mbunge kya Kitutu Chache ya ĩũlũ. Atongoi aya nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, maiweta ta ĩendee na ilĩla silikalĩ mavĩtyo mate mayo ma kwambatya mathooa ma mauta, na kũweta kana mauta mambatĩte isio kĩvathũkany'o kumana na kaũ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kũndũ ta Iran, na ũla ũtumĩte mathooa aya methĩwa na mathĩna. Watulize boli. Wale hawana maono, hawana mpango, hawana form. Sisi tutahakikisha mambo imeenda sawa sawa. Na nataka kushukuru wale ambao wamesimamia maneno ya matatu na maneno ya taksi kwa sababu ya kukuja pamoja ili tuweze kutatua, na watu ya bodaboda, ili tuweze kutatua shida ambayo tuko nayo ya mafuta nchi mzima na the whole world. Tunaomba ya kwamba tuwe pamoja. Wakati kulikuwa kuna COVID, bei ya mafuta ilipanda, tulikuwa tunanunua mafuta na geleni, lakini hawakufanyia maandamano Uhuru Kenyatta. Si ni kweli ama naongea uongo? Wakati kulikuwa kuna vita kati ya Russia na Ukraine, Uhuru alikuja kwa TV akatuambia bei ya mafuta ni kwa sababu ya hiyo vita. Hawakuenda kwa street kumfanyia maandamano, lakini wanamfanyia William Ruto, ijapokuwa wanajua kabisa sababu bei ya mafuta imepanda ni kwa sababu ya vita vya Iran na watu wa Israeli. Maendeea na ongela kana silikalĩ ya Kenya no ĩtatĩte o vanini kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya yĩna mauta, ona ethĩwa mena mathooa me ĩũlũ. Kwĩthĩwa kwĩ nthĩ ingĩ ite na mauta, ateo ngalĩko ya ũlei ĩendee na ũtũmĩa kĩtumi kĩĩ kũvũthĩĩsya kana kũleana na silikalĩ. Tunashukuru serikali ya William Ruto kwa sababu kupitia ile G2G, nchi jirani hazina mafuta, lakini sisi angalau tuko na mafuta. Na ndio maana mliona juzi wakati kulikuwa na maandamano ile ya maneno ya mafuta, walikuwa wanavunja maduka ya wale ambao wamekataa kupatia Wamunyoro pesa. Mimi ningependa nimwambie wewe Wamunyoro, sikia na usikie vizuri. Kama vile Michuki alimalizana na Mungiki, hata wewe hiyo tabia yako hautaruhusiwa. Hiyo tabia ambayo unataka kuleta ya kwamba wale ambao wanakataa maneno yako. Tafuteni kitu ingine ya kuongea, acheni na mafuta, kwa sababu mnajua mafuta yamepanda kwa sababu gani. Nĩ kumana na kĩĩ vala maendeea na ũkũnĩa President William Ruto maleve na kũkũlya ene nthĩ kwĩkala vakuvĩ nake na kũmũkwata mbau mate kwaanywa kana kũtũmĩa ũteti ũtaĩlĩte. Tunaomba ya kwamba tushirikiane, tukae pamoja, tuishi pamoja, tusiwe watu wa chuki, tusiwe watu wa kutenganishwa na maneno na chuki, tusiwe tunatenganishwa na maneno ya kijinsia, tusitenganishwe na maneno mengine. Nyinyi tumekubali tushirikiane? Mtampatia William Ruto two term? Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Aendelee asiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni two term, si two term? Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisyokeleela amwe ma maũvoo twĩmanengete ũito nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩtha ĩte na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle. Aiweta kana kwambata kwa mauta kũendeea na ũvinyĩĩa ene nthĩ kĩũkwati. Kalonzo aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya ndaĩa kuma kwĩ ikundi ya Mwamko Mpya Peace Initiative kwa wĩa wake ũla ũthũkũmĩte kwĩ ilungu iasa wa ũtũngĩĩa kũtũngĩĩa mũuo nthĩ kĩvathũkany'o. Nĩwavũthĩĩsya walany'o wa kũete mauta Kenya ungu wa mũvango wa G to G, aiweta kana nĩ ũlũsani mũthei wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nĩwaumanĩa mũtuo wa amwe ma atongoi silikalĩnĩ kwa ũneeni wa kũingĩanĩsya ene nthĩ mĩsinginĩ ya mbaĩ. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Mwaka Mweũ wĩna maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Patriotic Front aineena kyathĩnĩ kĩla ũkwĩkĩawa ngovia ya ndaĩa nĩ ikundi ya Mwamko Mpya ngalĩko sya Thika kauntinĩ ya Kiambu, nĩwawetaa kana kwĩsĩla kwa walany'o wa G to G na ũla silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa kũthooa mauta kuma nthĩ ingĩ nĩ nzĩa ya wangangany'a na ũlũsani, na kĩu nĩ kĩmwe kya kĩtumi kĩnene mauta vaa nthĩ ya Kenya methĩĩtwe mayambata thooa kĩla ĩvinda. The Constitution of Kenya, ambao ni urithi kamili tulipatiwa na rais ambaye amelala, Mwai Kibaki, na ambaye mimi nilifurahi kabisa kumtumikia kama deputy vice president wa Kibaki. Wakati huo uchumi wa Kenya ulipanda juu marudufu, over 7% GDP growth. Hii ndio sasa hawa jamaa wameharibu na inflation na mafuta kali. Tumesema hii kitu, my brother JB Muturi will talk to you about the so-called G to G arrangement. Ufisadi mtupu. Na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu, kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake huko Uarabuni kabla ya mafuta kuingia Kenya. Tunajua haya, yote tunajua. Kalonzo na ũla atianĩte na atongoi angĩ kyamanĩ kya Wiper, evo ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwawetaa kana Ruto nũemetwe nĩ kũthũkũma Akenya na vai ndĩi kana nũkwĩnũka mwakanĩ ũkĩte wa 2027. Wakenya hawajui hata kesho itakuwa vipi. Bei ambayo haijawahi kusikika ya mafuta, na hiyo bei ya mafuta inaandamana na gharama kubwa ya maisha. Wangapi wamefinyiliwa na hii serikali? Hii serikali iende isiende? Ndongoi ĩno nĩyaumanĩa ũneeni wa amwe ma atongoi me silikalĩnĩ, aiweta kana nĩ mũthũku na nĩ wa kũingĩanĩsya ene nthĩ ma Kenya mĩsinginĩ ya mbaĩ. Na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Nyali, Mohamed Ali. Tunajua kuna wengine wana nia mbaya, tukielekea uchaguzi next year, wanataka kuprofile tena, kuprofile jamii ya wale ambao walipigania uhuru. We will not allow you to do so. We will not allow you, whoever you are, a misguided cabinet minister, uanze kuprofile a community na kutumia the word profiling in a negative sense. By the way, I feel sorry for him. Mi namwonea huruma sana. Unaongea, unafungua mdomo wako, unaongea maneno ya kuleta vita Kenya. Na kuulizaje, wewe Hassan Omar, 2007, 2008 ulikuwa wapi? Kila kitu niliona, singependa kuona tena. Na kama mnafikiria mtatishia Wakikuyu, Wakamba na wale wengine, sisi hatutakubali kutishiwa na mtu. Wakamba na Wakikuyu mahali mko, msimame imara. Na sio Wakamba na Wakikuyu peke yao, kabila zote za Kenya, kabila zote za Kenya, msimame imara, tujikomboe sisi wenyewe. Hatutakubali tena kabila ya Wakikuyu, Wakikuyu wadhulumiwe na mtu. Nimesikia hizi cheche za ukabila, eti kule Mombasa pia yule ndugu yangu anaongea vibaya kuhusu jamii ya Wakikuyu. Amefanya chuki na jamii ya Wakikuyu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Nĩ mũvea Mwaka Mweũ nũndũ ũtũmbanĩsya livoti tesu, na ĩndĩ nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ wa ũmũnthĩ kana wa mbee, na ĩndĩ tĩsyoka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President William Ruto ndĩ na kĩeleelo kya ũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa mathooa ma mauta. Ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Kilonzo J, na easya silikalĩ ya Ruto yĩendee kũmantha mbesa sya kwĩka campaign na ndĩ na vata na mwene nthĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsũngĩo ũsu. Ĩndĩ endeea na kana kũsũngĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President Ruto ndĩ na kĩeleelo kya ũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa thooa wa mauta. Tũendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa shoo ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve, na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Shoo ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Shoo ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atendethya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma mahoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa 6 kũvika matukũ 7 ma mwei wa 6, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana, na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa 6 mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0799926783, kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X @AgriSocietyOfKE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩ athokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa katano twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, kũng'ethanĩsya na stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 20 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 21 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 22 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nguthu ĩmwe ya aatĩĩi ma ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, kuma kauntinĩ ya Kiambu, nĩyaweta kana Kalonzo nĩwe mũtongoi ũtonya kũũlũkya kĩvevelo kya ũteti kwĩtya ũsumbĩ mwaka wa 2027, maiweta ena ũtũĩka wa ũteti wĩ ĩlungu yĩasa. Maineena nĩmaweta kana ĩvinda yĩla Kalonzo wathũkũmana na mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki, ũkwati wa nthĩ ya Kenya waĩ vaseo na ngalama ya mĩkalĩle ndyaavinyĩĩa ene nthĩ. Kavindanĩ kau nĩmatũla mũtĩ na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa Kenya Kwanza ungu wa President William Ruto, maiweta ta wemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekumbĩlĩte ene nthĩ. Ben Musau ena maũvoo. Kĩthito kya Kalonzo Musyoka kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyakũnwa njeki ĩtina wa amwe ma anyanyae kuma kauntinĩ ya Kiambu kũmũvĩtũkĩthya tawe waĩlĩte kũkua kĩvevelo kya ũlei nthĩnĩ wa siasa sya 2027. Kalonzo is the second, is the president of this, is the sixth president of this country. Don't wait. And we know, we have seen the last opinion poll showing that he is next to Ruto. But what we know, with the combination of, or the alliance of the opposition, definitely we are taking the seat. Let's support him in good time. As Wiper Party, we know we are in the coalition, I mean, in the united opposition. That we don't refute. We are in the united opposition, along with the DCP and those other parties. And we shall press on together as united opposition. Atongoi aya mamũweta Kalonzo ta wĩna ũtũĩka wa kĩũteti na ũima ũtongoinĩ wa kũtongoesya silikalĩ na kũvetanga nthĩ ĩno kuma mathĩnanĩ ala mamĩkũmbĩlĩte. I know his track record. I can put it on the table and say that he's a man of the people, very honest and ready to serve this country. O ĩngĩ nĩmaweta wĩa wa Kalonzo ta woonekie ĩvindanĩ yĩla waĩ mũnini wa President mũtũtia Mwai Kibaki, ĩvindanĩ yĩla maĩlisye ũkwati wa nthĩ na kũvingũa myanya ya mawĩa kwa ene nthĩ. We know he's been the Vice President of the Republic of Kenya during Kibaki's time. And I do remember they did a lot of work with Kibaki. They did not disagree at all. They were men of principles. Aya nĩmamũtũla mũtĩ President William Ruto kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na kũema kũanĩwa kwa ene nthĩ, na vala maathana kũtwaĩĩsya kampeini sya ndũanĩ sya kũmũthoosya Kalonzo kĩthitonĩ kya kũmũvetanga Ruto kĩvĩlanĩ. As youths, we believe that Kalonzo Musyoka is the best presidential candidate, and we believe that where we are headed as a country, there is no hope for the youths. The education system is collapsing. The funding model for the university is collapsing. We don't have jobs. And the person that promised us these jobs is telling us now that the only jobs he can offer the youth ni kazi ya mjengo. We have united ourselves to come and unite to make sure that we work as a team. Because without that unity, as much as we are saying, we may not get it. To kick off campaigns of His Excellency Kalonzo Musyoka, we have organized how we shall go about it to reach everybody in Kiambu County. Our target area is Kiambu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na mbee nĩ kana Syombua Kioko, ũla nĩ mũteti kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaelesya vata wa atongoi Kenya kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa vakuvĩ na ene nthĩ, na mũno amũika kũmantha maũsũngĩo ma kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno o vate kũtũmĩa amũika na nzĩa ite mbaĩlu. Aineena ĩtina wa kũkomana na amũika isionĩ kĩvathũkany'o, Syombua nĩwaweta kana maandamano ala makũsĩĩiwe mena wasyo mũnene na ti mo ũsũngĩo wa mathĩna ma ene nthĩ, na no nginya amũika mamanthe nzĩa mbeange sya kwaĩlya ũnĩ woo. Ĩngĩ aimataa amũika kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo vate kũtũla mĩao kana kũtwaĩĩsya ũwani yĩla mavĩtũũkana mo kwa ene maũndũnĩ ma kĩla mũthenya. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Syombua Kioko aweta kana nthĩ ya Kenya ĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ na ve vata wa ene nthĩ vamwe na silikalĩ na atongoi kũneenany'a na wasya ũmwe kũmantha maũsũngĩo ma kũtũa vate amũika kwoneka o kĩla ĩvinda maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũlea ũkwata ũsũngĩo na kĩla kĩũkũsĩwa nĩ wasyo. Can we start thinking about what are the solutions we can offer to the problems we are facing, rather than being on road every day and we are not suggesting the solutions? I might not support the government on some things, but there are key things which we need to get together so that we can address them with one aim of solving, not creating more problems. Mafuta inapanda. But the normal culture ya Africans, we don't know how to think about solutions during a crisis. Kuna electric cars, kuna electric motorbikes, but we don't have charging points. That's a business opportunity line. M-Pesa ilikuja tu hivyo tu, kama kimchezo mchezo. The guys who made money were the starters, si ndio? Vaa yenda amũika kwĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kũvĩndũa nthĩ ĩno ya Kenya vate kũtũmĩka naĩ na atongoi ma kĩũteti. Aimenda amũika kũkunĩkĩla mũno mathĩna ala maendee na ũmekũmbĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũsũngĩo vate kũkũsĩa mathĩna angĩ mbeange. Na politicians wasiwafanye mwanze kukua ni kama puppets. You guys have gone to school. The moment mnaona mnaitwa maandamano, let's have their people pia, their kids, tukiwa na wao. So that saa zile tunaenda siaka tuko sisi wote, si ndio? Tukipigwa tear gas, tukipigwa mabullets, tuko pamoja. Let's create one voice, one community with one cause. Si ni sawa? Kũkony'a syĩko sya ũaani ila syendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o na syĩkinyĩte mũno vaa Kenya, ayenda amũika na ene nthĩ onthe kũnengane mwanya wa kĩmesilya vate kũaana kana kũkitana ĩla mavĩtũkana nthĩnĩ wa mesilya kana maũneeni moo. Kila mtu ako na independent opinion. Let's give our fellow Kenyans to think independently as per the way they might want to analyze situations. Let's not become killers of our own brothers and sisters just because you differ in opinion. Si ni sawa? Najiita kana ka bursary. Mi mwenyewe am a product of bursary. Sijatoka where there was plenty. But I try as much to create an opportunity for everyone that I get along my way. Another thing, watoto sahi wanaatakiwa. Kama wewe ni mzazi na uko hapa, tafadhali mjaribu kukuwa very vigilant na watoto. Mumeona the way wanakidnapiwa, wengine wanarepiwa na wengine wanauawa, wanarushwa. Let's start being vigilant on that. Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Ekali ma wodi ya Athi Kitui kya Ĩtheo nĩmakũlw'a masũvĩe mbũsĩ na kũndũ kũla kumaa kĩw'ũ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kya kwĩana kya kũtũmĩa vamwe na kũkĩlya nĩma kĩsionĩ kĩu. Kĩĩ kyoka ĩtina wa mũvea wa NCC wĩ ngwatanĩo na ũla wa RUA kana Water Resource Users Association ya kwambĩĩa ĩtambya ya kũtũngĩĩa mbũsĩ. Ene nthĩ maikũlw'a maumanwe na kũketha kĩthangathĩ mbũsĩnĩ na kũvanda mĩtĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ngwatanĩo ya makanisa ma NCCK kuma wodinĩ ya Athi ĩla Kitui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩ mwamba na ĩkundi ya Water Resource Users Association nĩmaseũvya mĩtalatala wa kwĩthĩa meitetheanĩsya na aĩmi na ene nthĩ kuma wodinĩ ĩsu nzĩa sya kũsũvĩa mbũsĩ no kana kũkwata kĩw'ũ vate mathĩna. Athi nĩteethĩwa tavikĩa kĩwango kĩseo katika harakati sitũ sya kũmantha kĩw'ũ na kũmantha lĩu ndũanĩ sya Athi, vala nĩtũnavikie kũseũvya kĩkundi kĩla kĩtawa Water Resource Users Association. Nĩtaseũvya mũtalatala ũla nĩ Sub-Catchment Management Plan, ũla ũkwonany'a nĩ maũndũ meva ala meũvikĩa kwĩka kũhakikisha kana nĩmasũvĩa mbũsĩ syoo na nĩmavikĩa kũkwata kĩw'ũ. Andrew Nyamuno, ũla nĩ avisa wa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko ngwatanĩonĩ ya NCCK kuma ku Athi, ĩna nĩwaweta kana kĩkalo kĩĩ kĩkomanĩtye aĩmi kuma kĩsionĩ kĩĩ, vala waweta kana nzĩa ĩmwe ĩla metĩkĩlana na aĩmi aya ya kũsũvĩa kĩw'ũ kĩla kĩmathyũlũlũkĩte no kana kũmatetheesya nĩ vamwe na kũvanda mĩtĩ, kũolanga ũtavi wa kĩthangathĩ, o ũndũ ũmwe na kũseũvya mĩng'eto. Na maũndũ amwe katika ala mekwĩthĩwa mayĩkwa nĩ kũvanda mĩtĩ mbũsĩnĩ, kwaka masilanga, kũseũvya gabions, nĩ kana wĩthĩe mbũsĩ ila syeethĩawa na kĩw'ũ tene, na nũndũ wa meko ma andũ, nĩsyavikie kwĩthwa ite na kĩw'ũ, vamwe na ũkui wa kĩthangathĩ na ũtemangi wa mĩtĩ, nĩsyavikie kũsyokea na kũkwata kĩw'ũ. Kwoou katika kũseũvya kĩkundi kĩĩ kya RUA, nzikĩĩo sya kũsũvĩa mbũsĩ syoo na sya kũsũvĩa nthĩ yoo, nĩ kana wĩthĩe me na kĩw'ũ kĩseo kya kũnyw'a, kya kũĩma, nĩ kana wĩthĩe nĩmakwata lĩu kwĩsĩla kũĩma mĩũndanĩ yoo na kitchen garden mĩsyĩnĩ yoo. Nyamuno nũmewete na kwĩ makundi kĩvathũkany'o syĩ vo silikalĩ syonthe no kana kũthũkũma na ikundi ya NCCK no kana kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko no kana kũkĩlya ũĩmi katĩ wa aĩmi. Nĩ wĩto kwa mashirika me kĩvathũkany'o, ve vamwe silikalĩ nene na silikalĩ ya mũtiũko ivikie kũkwatanĩa vamwe na NCCK nĩ kana wĩthĩe tũithũkũma na community ĩno ya Athi Ward nĩtavikie kũkwata kĩw'ũ, na ĩtavikie kũkwata lĩu, na ĩtatũnga nthĩ vala yaĩ myaka mingĩ yĩ ĩtina, kũtanakua kĩthangathĩ, kũtanavĩvw'a makaa, vala weethĩa community yaĩ na lĩu na yaĩ na kĩw'ũ kĩseo. Aya nĩ amwe ma aĩmi ala makwata mavundĩsyo aa mayĩelesya ũtanu woo. Na nĩtwĩthĩiwe twĩ na ĩvinda ĩseo, na nĩtwavundiw'e maũndũ maingĩ, na nĩtwaseũvya plan ĩla ĩkwĩtha ĩitũtetheesya kwa ĩvinda ĩla twĩtha twĩtiwa kũũ. Nĩtwatũnga mũvea nĩ kwondũ wa NCCK, nĩkwĩthĩa nĩyo ĩtũorganizĩte ũndũ ũno, na twĩmea nĩ mũvea. Twĩtũnga mũvea nĩ kwondũ wa WRA, ala meyumisye nĩ kwondũ wa kũka kũtũsomethya na twa form RUA. Nĩkwatya nĩtũkũendeea na kũsũvĩa kĩw'ũ na kwĩka maũndũ maingĩ twĩ nthĩnĩ wa RUA ĩsu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana minista wa kĩnandũ John Mbadi nĩwumisye ũkany'o wa silingi ya Kenya kũendeea kwasya lato na silingi 180 iisyaanĩw'a na ndola ya nthĩ ya US ethĩwa mũvango wa oyu mĩtũkĩ wa silikalĩ kũthi silikalĩ kana G2G wa kũete mauta vaa nthĩ ya Kenya ndwĩĩtĩkĩlwa. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Siaya, Mbadi nĩwatetea mũvango wa mauta kũlika Kenya, ayasya to ũtetheesye mũno ũaanĩanĩ wa mauta na kũsia silingi ya Kenya ndĩkasye lato. Ben Musau na maũvoo. Aineenea kauntinĩ ya Siaya, minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi nĩwaweta nĩvatonyeka lato wa silingi ya Kenya kũtheea nginya silingi 180 ĩũlũ wa ndola ya Amerika, ketha mũvango wa silikalĩ kwa silikalĩ kana G2G wa kũthooa mauta nũũvetangwa. Aiweta taw'o ũtumĩte mauta makwatĩkana na kũkwatĩlĩĩla lato wa silingi. This is a period like COVID. And then some people are saying that we should do away with the G2G, that we should now liberalize fuel importation in this country. The danger with that are two. Number one, if you don't have a reliable supplier, one you have a contract with, you cannot guarantee supply of fuel. You may end up with a country dry. You may end up with a country without fuel, and it would be more disaster than even when you have fuel at high prices. It is a fact that fuel is imported in this country, and you have to use dollars to buy it. If you don't have an arrangement like the one we have today where payment is deferred, even for 3 months, there will be a strain on our shilling, on the dollar, because the demand for the dollar will be high. Mbadi eweta kũvetangwa kwa mũvango ũyũ kũothotheea kwaa kwa ndola ya Amerika, namo athoosya ma mauta kwongela vata wa mbesa ngeni, ũndũ ũla ũtonya kwongela kĩwango kya ũkũany'a wa mbesa ithi kuma silingi 129 sya yu nginya katĩ wa silingi 160 na 180 kwa ndola ĩmwe. And once the demand on the dollar is high, the dollar will strengthen against the shilling and the exchange rate will rise. You will find that instead of shilling exchanging to the dollar at 129 or 130, it may go to 160, even 180. And the moment the shilling weakens, fuel will be more expensive than what we see today. So let people not mislead wananchi. People who have no agenda, people who, in my view, have no ideas even to suggest to us. Tulieni, sisi kama serikali, we will do whatever it takes to make sure that our people don't suffer. O ĩngĩ, Mbadi nĩwaleana na ndeto sya kana mũo wa mauta nĩ thĩna wa Kenya yoka, aiweta nĩ thĩna wĩkũmbĩlĩte nthĩ mbingĩ, mũno mũno kumana na kaũ ũla wĩ nthĩ sya umĩlonĩ wa katĩ kana Middle East. The problem of fuel is not a Kenyan problem. This is a global problem. It's an international problem. We all know, and this is something that has never happened in the history of this country, that a region like Middle East, which produces over 20% of the world's oil production and which supplies the bulk of African continent with oil, has been interrupted, and interrupted 100%, significantly. There is no fuel product that is coming from Middle East to any other part of the world. We contracted some oil marketing companies to source for us oil elsewhere in the world. They had a contract and they have been able to look for other places which is not the Middle East. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Amwe ma amemba ma ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene na imanyĩsyo sya kĩuvundi kauntinĩ ya Kitui, KUSA, nĩmaumya ũkũlyo kwĩ atongoi kauntinĩ ya Kitui na ĩlembeta ya Ũkamba mekĩe kĩthito mũno kũkĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a kauntinĩ ii kwĩsĩla kwaĩlya myako ya masukulu na kumya mbesa sya ũkwata mbau amanyĩw'a masomonĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmeeka nesa masomo na kwaĩlya thayũ woo wa ũnĩ. Maneena kavindanĩ kala mambĩĩa walany'o wa kũthuthya amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito masomonĩ kauntinĩ ya Kitui, walany'o ũla wambĩĩa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mbondonĩ, ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, maithingĩlĩla kana masomo nomo wĩkwatyo wa ĩlembeta ya Ũkamba. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Maineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mbondonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kavindanĩ kala mambĩĩsya walany'o wa kũthuthya amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito masomonĩ, amemba aa ma ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ na sya kĩũvundi kaũndĩnĩ ĩĩ ya Kĩtui nĩmakũlya atongoi kũtetheesya kĩsomo kwa kwaĩlya myako ya masukulu na kũtetheesya kũĩvĩa ndĩvi amanyĩw'a ala avinyĩĩe mĩvĩlenĩ ya ndĩvi sya masukulu nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kaũndĩnĩ ĩĩ na ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩkyaĩla na kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a aa. Kethĩa atongoi maitũ monthe no mombane, nũndũ twĩ na thĩna wa school fees. Syana sitũ nĩsyĩthĩĩte syĩtũmwa school fees from now and then. Bursary ila manenganae kuma vala ve MP, kĩla wathi katika constituency wĩthĩa MP ena bursary, women rep ena bursary, governor ena bursary. Bursary isu syonthe syĩkombanw'a vandũ vamwe, sya consolidatiwa vandũ vamwe, na kĩsomo kĩĩ syana sitũ syĩthĩĩte tũivĩthw'a kyatw'ĩkĩthw'a free nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, nũndũ syana sitũ nĩsyĩthĩĩte iyũmĩa mũno nũndũ wa asyai mena ũtonyi. Ta wasisya nthĩnĩ vaa kwitũ Ũkamba, nũndũ twĩthĩaa na thĩna wa mbua, tũsengemete mĩũnda na ndĩnesa kumya kĩndũ, na yu syana sitũ syĩthĩĩte syaitinda mũsyĩ. Nĩkũlya atongoi maitũ monthe kuma vala ve member of parliament, county na county assembly yonthe, mbesa isu syonthe maumasya sya bursaries, mai consolidate vandũ vamwe, kĩsomo kya legalize na kĩkethĩa free nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Somo ti jukumu ya syana syo syĩ weka syĩkale masukulunĩ isome. Nĩ kwitũ ta community, kwitũ ta iongozi na asyai. Nĩyo tũkũlya atongoi ala maitũ makwatĩlĩle kĩsomo ĩnene, matetheesye kwaka ilasis, matetheesye amũika me vaa. O wĩ o vo, amemba aa maikũlya asyai na ene kĩanda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩsomo na atongoi kũkwatana na kũkwata mbau kĩsomo, maithuthya asyai kũthuthya syana syoo ĩla syamina masomo kwĩkonia na imanyĩsyo nene na sya kĩũvundi nĩ kana kwaĩlya thayũ wa ũnĩ wa syana ii. Na kĩngĩ tũkũlya asyai, asyai makwatĩlĩle syana syoo. Ethĩa mwana nĩwamina sukulu na ndanakwata marks matonya ũmũtwaa university, amũtetheesyai kaindo kau kanini ke kaũvu kĩsionĩ. Ethĩa nĩ kanini ka TVET, akwate skills itonya ũmũtethya maishanĩ. Na ngũminĩĩa no kwasya jukumu ĩĩ yonthe ya kũempower nĩ syana sitũ nĩ yitũ ithyonthe. Walany'o ũũ wa kũthuthya amanyĩw'a kaũndĩnĩ ĩĩ ya Kĩtui wambĩĩw'a nĩ ngwatanĩo ĩĩ ya KUSA sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mbondonĩ, na ũndũ ũmwe na sukulu wa sekondalĩ wa Kĩoo, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Mũthenyanĩ wa sua nĩtwa launch County Mentorship Program ĩla ĩkũrun katika Kitui County, vala tũendee kũmenda syana sitũ ila syĩ nthĩnĩ wa secondary school na pia primary schools. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mbondonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Osea Kĩmanzi nũndũ wa livoti yaku. Kwaku mũsyaĩĩsya nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President Ruto ndĩĩ na kĩeleelo kya ũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa thooa wa mauta. Ngalĩkonĩ ya YouTube, eka twose ĩndĩ maũsũngĩo. Ve mũndũ ũkwĩtwa @Benso133 easya, "Ruto, wacha uongo na kutupima akili. Wewe chuma kimotoni." Harrison Sitola nake easya, "Ilengi, Kitui South, tumezoea wanasiasa manenganae agenda," kana, okay, aĩtye manenganae agenda yoo nzeo. Brayo Spycol akasya, "Kalonzo anaongea kama kiongozi." Nĩ mũvea ĩndĩ nũndũ wa maũtũmani asu menyu na matũvikya mwendonĩ wa saa 1 kana saa 2 itiele ndatĩka 10. Ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Mwendonĩ wa saa 3 nĩtũkũnengelelya maũvoo mbeange Vilingi kwa nzĩa ya meko. Tweethĩwa nake Sharon Ndinda, twĩthĩane saa 3. Nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Anit Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa, kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, so ũvyũvu wĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Kaũndĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, so ũvyũvu wĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 30. Kaũndĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, so ũvyũvu wĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kaũndĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiw'a kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa mbua nini masaanĩ ma kĩoko, matu ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.